Гьуьрметлу коллегаяр, квез и чӀаван хийирар хьуй. Чна къе чи нубатдин совещание тухузва. Чна чи фикирдалди и совещание тухузва чна совместный, межведомственный совещание лагьайтӀани жеда, управление образованиядин, КДН ЗП-дин, МВД-дин, АТК администрации муниципального района Сулейман-Стальский райондин. Вучиз чна къе ихьтин совещание кьиле тухузва? Квез виридаз малум тирвал, и мукьварал Махачкъала шегьерда 51 лагьай нумрадин школада ихьтин бедбахтвилин кӀвалах арадал атанва. И кӀвалахни язва чи кӀвалахдихъ галаз алакъа авай кӀвалах, яни тербиядин кӀвалахдихъ галаз алакъа тир кӀвалах. Аялди вичи кӀваляй чукӀул къачун атана, вичи классда авай аял яна и кьенва. Ихьтин кӀвалах, конечно, има мусибатдин кӀвалах я. Жуван фикирда ацукь тийидай хьтин кӀвалах я, им диде-бубадиз еке ихьтин зиян лагьайтӀани жеда. Им рикӀяй акъатдай хьтин кӀвалах я. ГьакӀ хьайи вахтунда чна чи тухузвай кӀвалах, тухузвай къайдада чна тухун авунвайди я чи районда. И кӀвалах чи гуьзчивилик кваз, лагьайтӀа пис эцигнавай туш и кӀвалах чи школайра, и профилактика правонарушенийдин кӀвалах чна лап сих алакъа аваз социальный педагогри, психологри, классный руководительри, старший вожатыйри, чи гуьзчивилик кваз, яни тербиячи школада, зам по воспитательной работе, идан гуьзчивилик кваз ва дирекция школадин гуьзчивилик кваз хъсандиз эцигна лагьайтӀани жеда. Им лагьай кӀвалах туш хьи, ихьтин кӀвалах чи школайра жедач лагьана. Чавай лугьуз жедач гьахьтин, ам чавай къачуз жедач, чи школада пака ихьтин кӀвалах жедач лагьана. ГьакӀ хьайила чна чи фикирар къе ина лугьуда, и кӀвалах хъсанарун патахъай, чавай вуч жеда, чна вуч авунва, чна вуч чи чӀуру кӀвалах аваз хьайитӀа арадай гьикӀ акъудда, и кӀвалах гуьгъуьна туна, ихьтин чӀуру кӀвалахар чи школайра аялрин арада тежедайвал. Къе чун кӀватӀ хьунин себебни гьа им я. Къе чна чи совещаниедал теклифнава чи управление образованиядин начальник Шихбаев Гусейн Рабидиновичаз, чи секретарь КДН ЗП-дин Мегьамедвели Аминовичаз, чи ведущий специалист аппарата АТК администрации Юзбек Сулеймановичаз, чна и эвернава, и милициядайни эвернавай тир представитель гьеле атанва, чна фикирда гьам къведайди. Чна къе чи совещаниедал эвернава председатель родительских комитетов, вучиз лагьайтӀа гзаф сих алакъа ава чи кӀвалахдин и чи родительский общественностдихъ галаз. И чи повестка дняни гьа и месэладиз талукьнавай повестка дня яз, ихтияр це заз мад сеферда чи повестка днядихъ куьн танишарда. Профилактика правонарушений среди несовершеннолетних. Выступающие: Касумова Айшат Курбаналиевна, заместитель директора по воспитательной работе Касумкентской средней школы номер 1, 3-5 минут. Муминат Алиярова, педагог-психолог Герейханов средней школы номер 2, 3 минуты. Аминов Мегьамедвели Аминович, секретарь КДН и ЗП, 3 минуты. Рустамова Эльза Ханахмедовна, председатель районного родительского комитета, 3 минуты. Юзбеков Юзбек Сулейманович, главный специалист аппарата АТК, 3 минуты. И второй вопрос язва къе чи повестка днядин: о ходе проведения социально-психологического тестирования по профилактике наркомании среди обучающихся образовательных организаций в новом учебном году. Магомедрасулова Гюльнара Агашиховна, методист информационно-методического центра. 3 минуты. Третий вопрос, разное и подведение итогов, Шихбабаев Гусейн Рабидинович и Абдуселимова Венера Хамидиевна. И повестка днядиз добавить ташеми аваз хьайитӀа, лагь, пожалуйста, хтада, аман вопросар куь патай. Авачиз хьайитӀа, чна чи совещание башламишзава и сад лагьай гаф гузва чна Айшат Курбаналиевнадиз, тербиячи я Кьасумхуьруьн сад лагьай юкьван школадин. Буюр. Здравствуйте, дорогие коллеги. У меня выступление по теме «Профилактика правонарушений среди несовершеннолетних». Профилактика правонарушений и преступлений является важнейшей задачей всех тех, кто связан с молодёжью: родителей, учителей, тренеров, руководителей и, конечно же, государства, так как здоровое, законопослушное и правильно ориентированное молодое поколение — это основная опора страны. Правонарушения несовершеннолетних детей и подростков могут быть самыми разными: насилие, жестокость, агрессивность, тягчайшие преступления, вандализм. Всё это захлестнуло в последние годы нашу страну. В эту волну всё чаще оказываются втянутыми несовершеннолетние, действия которых поражают цинизмом, дерзостью, нанесением телесных повреждений или даже убийством. Факт налицо у нас. Недавно в Махачкале девятиклассник погиб от ножевого ранения своего же одноклассника. Второй факт. Ещё два подростка распылили перцовый баллончик в одной из махачкалинских школ, в результате чего 20 учащихся с признаками отравления были доставлены в больницу. Ежегодно несовершеннолетние совершают более 145 тысяч преступлений, в результате чего каждый пятый из них направляется для отбывания наказания в воспитательной колонии. Каждый человек в состоянии совершить правонарушение. Другое дело, что далеко не каждый его всё-таки совершает. Подростки зачастую не в состоянии адекватно оценивать не только себя, но и свои поступки. Часто они не осознают всю серьёзность преступлений, незаконные действия чем-то вроде опасной и захватывающей игры. Что конкретно входит в правонарушение? Это нанесение ущерба, вреда чужого имущества, мелкое хищение, незаконный оборот психотропных веществ, наркотических препаратов и их употребление, поступки, представляющие угрозу безопасности дорожного движения, безбилетный проезд, управление транспортным средством без соответствующих прав или же управление им в состоянии алкогольного опьянения или же действием наркотических средств, ложный вызов специализированных экстренных служб, мелкое хулиганство, пропаганда нацизма, демонстрация нацистской атрибутики и так далее. Мы должны ознакомить детей, какие наказания они получат. Ведь мы знаем же, если даже они не знают закон, незнание закона их не освобождает от ответственности. Обязательно в школах надо провести родительские собрания, где родители должны знать следующее. Самое главное, вот, мы в школе, у нас традиция стала провести родительские собрания, и обязательно на родительских собраниях у нас выступает психолог школы с ихними обязанностями. Родители должны знать следующее, родители должны демонстрировать детям собственный положительный пример. Родителям не допускать конфликтных семейных ситуаций на глазах у ребёнка, быть толерантным по отношению к своим детям, не ставить детей на второе место после карьеры, прививать правильные жизненные ориентиры, убеждения, ценности, пресечь любые проявления жестокости со стороны ребёнка по отношению к животным, младшим или старшим братьям и сёстрам, больше времени проводить со своими детьми, по максимуму заполнять свободное время несовершеннолетних посещением кружков, секций по интересам. Классными руководителями исполняются у нас различные формы и методы индивидуальной профилактической работы с учащимися. Это изучение особенностей личности подростков. Ну, у нас конкретно, вот что у нас делается, мы вот начали, мы, ну, естественно, интернетра виринра авазвайди я, исятда интернетра авачир са шейни авач. У нас мы, значит, сводный уровень воспитанности учащихся каждый классный руководитель заполняет. И там даётся 5-6 граф, и даётся уровень воспитанности. И когда у ребёнка получается низкий балл, мы уже знаем, с кем говорить, с какими детьми нужно говорить в каждом классе. У кого низкий уровень, мы стараемся с ними, по крайней мере, каждый день с двумя детьми говорить с психологом. У нас всё идёт вместе в контакте с психологом. Ну, естественно, посещение на дому с целью контроля занятости в свободное от урока время, беседы с родителями. Нужны новые методы по профилактической работе с подростками группы риска. Группы риска у нас тоже, ну, идёт работа, я не скажу, что мы в полной мере, может, мы не можем работать, но у нас работа идёт, у нас специальная папка есть, вот именно группа риска, и с ними мы определённую работу проводим. Предупреждение правонарушений несовершеннолетних можно, если к профилактической работе привлечь семью, ближайшее окружение. Существенной причиной правонарушений несовершеннолетних являются недостатки в их нравственном воспитании. Мы и учителя, и психологи должны методически грамотно подходить к этому контингенту. Главная роль в решении этой острейшей проблемы отводится социальной педагогике. Необходимо изучить причины, источники и на этой основе построить такую систему профилактической деятельности, которая обеспечила бы постепенное сокращение преступности. Мы должны заботиться не только о физическом здоровье ребёнка, но и душевное здоровье не должны оставлять без внимания. Ну, это, ну, выступление выступлением. Я хочу ещё остановиться на чём, что это есть вот то, что насилие детей, вот то, что они в классах, вы знаете, что в последнее время идёт травля друг на друга. Это есть буллинг. У нас специально вот с родителями у нас идёт работа. Специально есть такая папка «Агрессия, буллинг». Тут есть выступления и психолога, и с родителями, и с учащимся. Мы работаем, значит, по этой теме очень много, потому что в классах, на самом, мы не должны успокоиться, сказать, вот как тут говорит Венера Ханвердиевна, что у нас такого нету, мы работаем. А кто знает, что у нас завтра будет? Мы ничего не знаем пока, но мы должны работать. Работать, не покладая рук, потому что на самом деле у нас есть, такие случаи есть. Ведь знаете, что каждый день где-то что-то там дерутся, где-то что-то травят друг на друга. Это же есть, мы должны с ними работать, определённую работу с ними мы обязательно должны сделать. Поставить в известность родителей. Вот недавно вот вроде бы такой случай, да, как сказать, это мелочь может быть. Во дворе у нас кошки, потому что кухня, там запахи идут, естественно. И вот эти кошки идут, ждут вот под окном, чтобы им бросили там кусок мяса, да, допустим. А есть такие дети, вот берут, камнями кидаются, берут, значит, бьют этих кошек. Это мелочь, но мы на них должны обратить внимание обязательно. Мы знаем, что из таких детей как раз-таки вырастают жестокие дети. Вот именно с такими, вот вроде бы мы наблюдаем, ничего там же, значит, если даже мы говорим, потом уже берём его в учёт, и мы обязательно с ним беседуем. И таких случаев у нас, да, наверное, везде есть, наверное, раз дети есть, такие дети везде они есть. Так и другие случаи тоже бывают у нас, что дерутся дети, там обзываются друг на друга, ну и разное. Ну, должны мы работать, естественно, мы не должны сидеть, что у нас этого не будет. У меня всё, не знаю, если кому интересно, у меня есть вот такие интересные эти, это психолог наш составил, у нас вместе эта работа идёт. Так, чухсагъул, Айшат Курбаналиевна, вопросар авани, гьуьрметлу коллегаяр? Гьусейн Абидинович. Айшат Курбаналиевна, за хида ила конце итогар кьадайла лугьуда гьадал, у вас есть внутришкольный контроль, учёт аялар? Шумуд аял ава? Ну, чаз гьикӀ жезвайди, чаз дегиш жезвайди абур. Вначале где-то мало бывает, сейчас 14. За я лугьузватӀа, хида квез лугьуда, вот этот инцидент хьайи вахтунда школадиз ракъурна, управление надзоради векилар, сразу посмотрели вот эту нормативную правовую базу, журнал учёта индивидуальных бесед. Вот чи КуркӀин двади, Рамазан, Лейла Максимовна, у меня это всё было. Дата я, ну, ам атай вахтунда ПДН, участковый инспектор, я именно говорил, внутришкольный учёт аялар, ну. Вот гьа абур нормативно-правовой база атана кьуна, всё, уголовное дело возбуждено на директора и на заместителя. Ана атӀуз герек хьиз статьяяр вири жагъизвайди я, перечень наименований ГОЗов, нормативных правовых документов, перечень журналов, папок, какие должны быть у заместителей директоров, психологов, и гьа ам хьана кӀанзава. Обязательно. То есть параллельно должно быть и К сожалению, бумажный кӀвалах чалай никто не снимает с нас. Параллельно вот эта документация, параллельно и кӀвалахни. Всё. Идёт у нас. Айшат Рудановна, и школа чаз школьная служба медиации ава, Саян. Гьа школьная служба медиациядин кӀвалах гьикӀ эцигна куь школада? Чаз медиациядин чи чӀехиди Омарбекова Жемиля Шагьабудиновна я, ада цӀи гила ихьтин еке кӀвалах чавай хьанвач, гьеле октябрь месяц чаз ам хьанвач, ахпа, ну, алатай йисуз чаз справки, я же хотела принести сюда две справки, у нас есть, чи гьахьтин аялрихъ галаз, гьахьтин аялар чна выявлять авур вахтунда, гьабурухъ галаз чна, чаз комиссия ава, комиссия, туда и я вхожу, и завуч по учебной части, она руководитель медиации, психолог и социолог. Мы с ними вот, ну, беседу проводим, если надо, мы вызываем родителей. Ну, гзаф случаяр ава, гьуьрметлу коллеги, ихьтин ма, родительриз эверин чна гзаф вахтунда чавай кӀанзаваз хьайитӀани жезвач. Чи классный руководительриз хъсан чизва ман гьардаз вичин аялри, классда авай аялар. Бывают такие случаи, что кӀвале лагьай вахтунда бубади лап хъсан гатазвай вахтар жезва аял. ГьакӀ гьахьтин моментра чна аялдиз, чна эвер тавуна родительдиз, мы сами пока вот с ними работаем, потому что и жалко ребёнка, кӀвале гьахьтин состояние хьайи вахтунда, кӀвале буба, диде ихьтин, гьикӀ лугьудай тир, хъсан отношенияр авачирла, это всё сказывается на ребёнке. А ребёнок ходит озлобленный на весь мир. А мы стараемся вот смягчить этого ребёнка, мы стараемся понять его. Гьадан бязи даже недостатокар хьайитӀани чна гьамдаз настолько гьадаз ам ийизвайди я, чан бала, чаз лагьа, чун квехъ гъавурда акьадна, гзаф случаяр гьахьтин моментар авазва. Бубаяр хтана, ну, жезва ман лагьай вахтунда, там, обзывают их, са еке гада я, 11 лагьай классда авай гадаяр я, абур хваяр, муькуьбур, абур къачузвач исятда, тем более. ГьакӀ хьайи вахтунда, не дай бог, потом вот это всё, ну, Айшат Курбаналиевна, гьахьтин родителрихъ галаз родительский собраниедал куь психологри, абуру кӀвалах тешкилзава кьван, гьабуру гьахьтин просветительская работа, да, с родителями, это тоже проводится параллельно. ГьакӀ гьахьтин хизанар чна учётда къачузвайди я, чаз пленумда къачуна, гьабуруз гьахьтин индивидуальный подход, ихьтин отдельно беседаяр, аялдихъ галаз кьилди, родительдихъ галаз кьилди. Если гьахьтин жестокое обращение хизанда аваз хьайитӀа, гьа хизанда къвезвай аялдизни гьахьтин жестокое обращение жезвайди я. Заз чиз, гьакӀ хьайи вахтунда чна са аялрихъ галаз ваъ, чна гьахьтин родителрихъ галазни, гьахьтин хизанар куь авайди учётда, социальный педагогар ава школайра, психологар ава, гьабуру чпин нормативный ихьтин документация хьана кӀанзавайди я, гьахьтин хизанар, малоимущие, малообеспеченные, дети, находящиеся в трудной жизненной ситуации, ихьтин по группам и отдельно гьихьтин кӀвалах, план работы на год гьа родителрихъ галаз, гьа аялрихъ галаз тухудай вири документация школада хьана кӀанзавайди. Инал Гьусейн Рабидиновича лагьайвал, ихьтин кӀвалах хьайила, атана са проверкади проверка авуна хьайитӀа школайра, ма гьа кӀвалах документация. Ни авуна проверка, школада авач а документация, им лагьай гаф я, кӀвалах физвач, вучиз атанмазди чарар я кьван проверка ийизвайди, может, куьне кӀвалах тухузва в устной форме, но обязательно это надо фиксировать. Профилактический беседа яни, или встреча с инспектором ПДН яни, или сельсоветдихъ галаз, совет профилактики или школьной службы медиации тухванвай совещаниедин протокол яни, или куьне акт посещения вот такой семьи тухванвани. Ибур вири документально, ибур са къе лугьузвай ихтилатар туш чна, ибур ихьтин межведомственный совещание чна квез чизвайди я, психологар, социологар ма, чи зам по воспитательной работе ва гьар йисуз чна кьве ихьтин совещание тухузвайди я. Абуталиб Бабаевични галаз тухузвай тир, но къе ам авач, отпускда ава. ГьакӀ хьайи вахтунда и кӀвалах чна тухузвайди я, заз лугьуз кӀан хьиз мад, куь ихтибарлу артух жедайвал и документальностни чна лагьанвайвал. Вири по правонарушениям папкада, вири кӀвалах куь дуьз къайдада туна кӀанда. Чухсагъул. Са кӀвалах за кӀвалах хьиз кӀанзава, чаз фейи неделяда атана имам района, куьне абур вири школайриз къвезвайди плановый вичин, абуруз къвезвайди ма, за гила са чи школадиз атанвач. Ну, до конца ацукьзавайди ма за абурухъ галаз са беседада. Мне что понравилось, настолько и сеферда даже особенно, и а кӀвалах хьана атанвай тир, гьа Имам районда, гьа настолько гьада хъсан аялри кьиле туна, что гьа и хьайи кӀвалах, ибур вири ихьтин чи негативар я жезва ихьтин кӀвалахар, гьикӀ жува жув воспитывать авун кӀандатӀа, гьикӀ наша, вот именно мусульманину это не годится лагьана, настолько заз бегенмиш хьана. ГьакӀ хьайи вахтунда, гьуьрметлу коллегаяр, чна лугьузва бязи вахтара, вуч хьанва инал чун школайриз къвез религиозный представителар, икӀ я, тӀакӀ лагьана хьана кӀанзавач, чаз лап бегенмиш я гьабуру ийизвай ихтилатар. Куьн ацукь, квез бегенмиш туш, чкадилай квевай лагьайтӀа жезвайди я ман, абур герек авачир гаф лугьузва зун белки да. Ну, настолько гьабуру хъсан гъавурда туна чи аялар, заз гьадаз даже чухсагъул квез, чаз мадни ша лагьана за, вучиз лагьайтӀа чна охват вири аялар чавай къачуз хьанвачир, актовый залда агакьай са пуд класс я, за лагьана за мадни къведа са кьве неделядилай артух хъувуна мад гьа ихтилатар хъия, чна маса классрин аялар гъида, контингент другой лагьана попросить авайди. ГьакӀ хьайи вахтунда, пожалуйста, гьахьтин мнение жемир гьахьтинбурукай, абур только чаз куьмек гуз къвезвайбур я. Чухсагъул. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз Муминат Алияровадиз, педагог-психолог Герейхановской средней школы номер 2. Буюр. В работе педагога-психолога значительное место отводится профилактической деятельности с проблемными подростками и детьми группы риска. Задачами этой деятельности являются разработка и осуществление комплекса мероприятий по профилактике правонарушений, беспризорности, наркомании, табакокурения и алкоголизма среди воспитанников группы. Разъяснение осуществляющего законодательства РФ прав и обязанностей родителей, проведение индивидуальной воспитательной работы с подростками, проведение просветительской деятельности по данной проблеме. На внутришкольном контроле за первое полугодие у нас состоит один ученик, учащийся. Он у нас состоит и на ПДН тоже. Ну, ам гилчизвайди Хамидиндиз, какой целью. Мы в Махачкале были недавно на семинаре. Чна за вопрос гана, вучиз это родитель патахъай отвечать ийида и аялди. Но не один ребёнок это у нас. Ам чи аялар вири фена, гьада аялар акур. Из-за этого страдают эти дети. Ахпа гьана чаз ответ лагьана, вучиз аялди гьа патал отвечать ийида. Вучиз гьа родитель патал страдает этот ребёнок. Всё время чи учёт. Эцигна кӀанзавач лагьана квез? Эцигна кӀанзавач туш лагьана. Гьана Махачкъалада гьахьтин са хьана спорный вопрос. Этого не должно быть лугьузва. Вучиз эцигнавайди чаз чидач. Гьа патахъай чун после совещания рахун хъийида, письмо. А так у нас детей нету группы риска. С целью профилактики с учащимися средних и старших классов ведутся беседы, классные часы. Также ведут тестирование, а также индивидуальная воспитательно-профилактическая работа. Осуществляется контроль за успеваемостью, посещаемостью уроков и поведением учащихся. Целью проводимой работы является достичь такого уровня мотивации социально полезной деятельности, при котором практически исключены какие-либо правонарушения или преступления со стороны воспитанников. В начале учебного года были проведены индивидуальные профилактические беседы и классные часы на актуальные темы. Это у нас было в сентябре и в октябре. О кражах и их последствиях, твои права и обязанности, как не стать жертвой преступления, преступление и наказание. Вместе с инспектором ПДН Рамазановым и замдиректора по воспитательной части Исакова были проведены профилактические беседы на правовые темы, профилактику по предотвращению совершения преступлений против жизни и здоровья. Это, с целью организации полезного досуга в школе работают кружки, спортивные секции. Работа кружков спланирована так, что подросток может посещать не один кружок, а несколько по своему желанию. Кружковая работа у нас включает несколько направлений, там, спортивно-оздоровительное, общекультурное, социально-педагогическое, духовно-нравственное у нас есть во всех школах, наверное, есть. Вся работа направлена на то, чтобы способствовать воспитанию свободной, целостной личности, соблюдающей правовые нормы. И, к сожалению, мы всегда слышим всё время вот такое понятие, как дети группы риска. Ну что это такое? Что она означает? Отвечая на этот вопрос, мы представляем себе детей, которые нарушают дисциплину, равнодушны к учёбе, грубы, дрочливы, лживы, употребляют алкоголь и пробуют наркотики. То есть детей, чьё поведение не соответствует, отклоняется от общепринятых норм поведения в обществе. Такое отклоняющее поведение по-другому называется девиантным. Что же такое девиантное поведение? Эти девиантные поведения выделяют три формы девиантного поведения. Антисоциальное поведение, асоциальное поведение, аутодеструктивное поведение. Давайте рассмотрим конкретно каждую из этих форм. Антисоциальное поведение — это поведение, противоречащее правовым нормам и угрожающее социальному порядку и благополучию окружающих. Какие поступки являются антисоциальными? Это насилие над младшими, слабыми сверстниками, животными, воровство, мелкое хулиганство, вандализм, порча чужого имущества, торговля наркотиками. Асоциальное поведение — это уклонение от выполнения морально-нравственных норм, принятых в обществе, угрожающих благополучию межличностных отношений. Какие поступки являются асоциальными? Это побеги из дома, систематические пропуски в школе, агрессивное поведение, ложь, настенные надписи и рисунки непристойного характера, ненормативная лексика. Аутодеструктивное поведение — это поведение, отклоняющее от медицинских и психологических норм, угрожающее целостности и развитию личности. Какие поступки являются аутодеструктивными? Это курение, токсикомания, наркомания, вскрытие вен, алкоголизм, суицид и беспорядочные связи, да. Например, перед вами ситуация, вам необходимо соотнести их к формам девиантного поведения, определить, к какой группе они относятся. После сделанного классным руководителем замечания подросток вышел из класса, демонстративно громко хлопнув дверью. Это у нас называется агрессия, асоциальное поведение. Группа подростков, например, седьмого класса, систематически издевается над четвертоклассниками, подстерегая его в разных местах, как в школе, так и дома. Это насилие, антисоциальное поведение. Подросток нюхает токсические вещества, постепенно привлекая к этому своих сверстников. Детям становится плохо. При этом они продолжают встречаться и заниматься данным занятием дальше. Токсикомания, аутодеструктивное поведение это называется. Все дети приходят в этот мир чистыми, хорошими. Откуда тогда берутся потом трудновоспитуемые, социально запущенные нарушители? Как говорил в своё время Макаренко, лежит младенец и допрыгает, и дрыгает ножками, а вырастет из него подхалим, враль, преступник. Правонарушителями не рождаются, ими становятся. Как достигается такой результат? Это когда ребёнка не замечают в семье, когда ребёнка не принимают сверстники, когда ребёнка не понимают учителя, когда не перестаёт верить в себя, когда им становится никому не нужен. Вот тогда происходит вот это, что происходит с его душой. Душа ребёнка становится сплошной чёрной дырой, испытывая чувство краха, безысходности, отчаяния. Какие факторы риска подталкивают ребёнка на отклоняющее поведение? Это семья, наследственность, проблемы в подростковом возрасте, отсутствие прочных социальных связей. Шумуд аял ава куь учётда? Са аял я чаз гьа авайди, чаз аялар, группа риска. Группа риска, гьамани гьа родительдиз килигна хьанвайди чазни. У нас в школе такой план. Доп. образование, кружками, секциях авачни я? И вири чкайриз охваченный гьа аял, он такой спокойный, гила даже, и учётда лагьайла чаз даже неудобно жезвай. Гьихьтин секцийриз, кружокриз физва аял? Гьам гзаф пай и физкультурный, да, ам я оздоровительный. У всех в школе, у меня в школе, например, план группы риска с детьми, вот ихьтин ам авайди я, предотвращение деформации личности растущего человека, который приводит к правонарушениям. Ихьтин группа риска ам жезвайди я, квез авачтӀа за квез ана. Чухсагъул, вопросар авани квез? Суал тӀалабда, чухсагъул. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз Аминов Мегьамедвели Арифовичаз. Ну, аквазва школа гьихьтин кӀвалах тухузватӀа по профилактике безнадзорных правонарушений несовершеннолетних. Чун адал акъваздач, чна заседание комиссийрал обсужденияр физва, гьа вопросар чазни аквазва, гзаф кӀвалах тухузва, гьадахъ галаз аваз административный материаларни чаз по невыполнению своих родительских обязанностей. Гьанра аквазва чаз аялар гзаф мукъаят авачиз родителри, гила регьятвал я родителриз аялрик телефон гана, чеб секинда ацукьна, ма регьятвал я воспитание гудайла. Гьахьтин случаяр жезва, гьакӀ ягъалмиш хьана аялар катзавай вахтар ава кӀвалера. Къачуна машин, къачуна кӀваляй, машин гваз физва. Ахпа милицияри кьван штрафар, еке штрафар хьайила, заз хабар авачир. ГьикӀ хабар авач, аял машин къачун, куьлегар къачун тухудай вахтунда. Гьахьтин случаяр ава. Авазва чаз случаяр, которые аялри чеб чпиз внимание гун патал, например, Москвадиз фенва, интернетриз акъатнава, гьа аял атана кьилиб ацарван метрора, гьанра гьахьтин случаяр ава. Административный материал хтана Москвада, хъша лагьайла абур хквез, я родителар абур авай туш, гьабуруз уже мера принимать авуна кӀанзава. Гьахьтинбурухъ галаз гзаф кӀвалах тухвана кӀанзава чна. Авазва исятда и пандемия хьана, онлайн хьанвай кьван, школа дистанционный ам хьана, кӀвалах, аялри школа, абур изучать дистанционно. Ну, гьабур куьтягь хьана гила школайриз къвезва, ну, аваз чаз гила случаяр, гила конкретный данныяр авач, школайра атана лагьана. Ну, авазва хабарар, что аялри онлайн изучать лагьана. Гьам проверка авун кӀанда, аялар гьихьтин образование къачузватӀа, абуруз гьихьтин ам аватӀа, вири кӀвалахрикай, абуруз история хьуй, ам биология хьуй, абур изучать авуна, абур изучать авуна, это надо изучить тоже. Чкайрал фена куьне. И авазва чаз случаяр, которые аялар, чиз кьван квез, по экстремизму, терроризму профилактика тухванвайди, ам тухун хьун кӀанда. Гьа аялар, 22 аял ава, короче, который участников вооружённых бандформирований. Гьабурухъ галаз кӀвалах давамар хьун кӀанда. И подсобникри аялар кӀанда, гьа кӀвалах давамар хьун кӀанда чна. И, в общем, санал лагьайтӀа, основной кӀвалах аялрилай вилик сифте родителрихъ галаз тухвана. Гьабурухъ галаз тухвана кӀанда, гьабуру дуьз чпин аялриз, гьар са родитель обязан вичин аялдиз образование гун. Если образование гузвачтӀа, он ответственный за это. Образование гузвачтӀа. Чухсагъул. Всё. Шумуд гьа ихьтин административный делаяр рассматривать авуна чи комиссиядал и последний йисуз, виликай йисуз алакъа? Икьван чӀавал чна рассматривать авунвайди за хулиганство, аялри абуру вуч ятӀани чуьнуьхна, гьабуру лагьанва административный материалар. Гьахьтин материалар чаз тӀимил хьанва, ну хьанва случаи невыполнения своих родительских обязанностей. За инал лагьайвал, машинар гваз кьунвайбур, по масочным режимам. Гьахьтин материалар чаз общем хьанва, 38 материал авазва. Ну, исятда мад хтана са ругуд материал, гьабурни рассмотреть хъийида чна. Ну, рассмотрели 38 материалов пока. Гьахьтин случаяр ава. Арифович, и йифиз сятдин 10-далай кьулухъ школьникар куьчейра аваз кьунвай гьахьтин административный абур авани чаз? Гьахьтин случаярни авайди я. И школаяр ятӀа лугьуз жедани квевай? Школаяр муьжуьд лугьудач, основной сельские поселения, чаз самый кескин сельские поселения Кьасумхуьруьди я, гьакӀ ана гзаф аялар ава. Авазва чаз ана Герехановский и Новомакинский, гьана ава Новомакинский, чи са аял ана кӀваляй акатнавай тир кьван, ну, буба более тямя, вуч чи Гъавурда авай инсанрикай, ма, вичи тербия гузвайди аял, конечно, гьахьтин случайни авазва. Чухсагъул. Ихьтин дарда авай хизанар абур хьайитӀа, гьахьтинбурни сообщать ая вахтунда, абуруз куьмекни гуз жеда, хизанар аваз хьайитӀа. Гьа кӀвалах социальный, малообеспеченный хизанриз кӀвалахар чна куьмекар гун авунвайди, цӀи гзаф аялриз гана, Сеяр Абидиновича чизва чна фонда, Фируз Сулейманова, гьа фондунани ганва ирид аялдиз, первый классдиз къвезвай, дети-сироты из категории, Союз женщиндай 10 аялдиз ганва, гьанлай гуьгъуьниз мад чна списокар ганва Махачкъаладиз, 40 аялдихъ агакьна чаз, цел гьа вахтунда чна квевай къачур тир списокар, полусироты, сироты, но гьана чаз гьелелиг помощь агакьнавач. Инсан фондуни гьамиша куьмек гузва, чаз аквазва соцсетрани авазвайди куьмекар. Куьне куь благотворительный акцияр тухудай вахтунда, куь замы по воспитательной работе, заз чизва, социальный педагогри, квевай жедай куьмекарни гьахьтин дарда авай аялар школадиз гьазурун патахъай ганвайди, и кӀвалах физвайди, чаз чизва, чухсагъул, мадни гьа ихьтин кӀвалахар чна давамар хъийида. И чӀуру кӀвалахар арадай акъудун патахъай еке зегьмет чӀугуна кӀанда, гьуьрметлу коллегаяр. Так, гила заз нубатдин гаф гуз кӀанзава Рустамова Эльза Ханахмедовнадиз, председатель районного родительского комитета. Виридалай чӀехи тербия инсандиз, дуьзвал, ада лагьайвал имам Шамила, тербия амукьзавайди. Адан хцедавай хабар кьур вахтунда бубани чаз вуч таз лагьайла, за зи тӀвар зи тербия квез тазва. Гьар диде-бубади чалишмишвал авун кӀанзава, вичин веледдиз тербия гана кӀанзава. Инал лагьайвал, телефонар гъиле гана, квез вуч кӀантӀани ая лагьанвай, школадал вегьенвай. Зун гьахьтин позициядал алай инсан я, школади тербия гузва, эхь, ам гилан жезвач, чирвални гузва, савадлувал хьун патал чи аялриз. Но чун акъвазна кӀанзавач. За квез са ам лугьуз кӀанзава, са кӀвалах заз акур, зи къуншида авунвай кӀвалах, заз регъуь гьа кӀвалахдикай. Адаз кьвед лагьай юлдаш гахчуна, сифте юлдаш кьена, сад яни кьвед яни заз чидач валлагь. Гьада аял хуьзва гила, вичин руш я. Зун мусор гадариз экъечӀайла хьиз зи аял пек хьиз гатаз гьаятда. За гайи хьиз хьанач. За фена хурудалай кьуна гьа касдин. За лагьана, ам вуч я лагьана за, ваз герек саштӀа, ам герек са структураяр авайди лагьана за, ам за гьаниз хутахда. Инал исятда заз акуна Фатима Габибуллаевна ала. Ахпа са сеферда зи гададихъ галаз са классда кӀелзавай тир гьа руша. Ктаб герек хьиз атана и аял чи кӀвализ, им багьна тир. КӀвализ атайла идаз лагьана: Эльза хала, заз гишинзава, заз фу це ман. Фу тӀуьна и аялдиз, ваз минет хьуй лагьана, зи мамадиз лугьумир за куь кӀваляй фу тӀуьрда лагьана. Заз уже маса хиялриз атана зи фикир. Ахпа и кӀвалахдикай Фатима Габибуллаевнадиз, чи школадиз, социальный педагогар я ибур, психологар я, Раиса учительницадиз, чи директордиз, виридаз чна хабар гайила, ахпа уже сумкара пулар чуьнуьхзава аял гишинвиляй, ада вучиз кьун? Ам гьа йикъал дидедин гъиза, бубадин гъиза. Пенсия къвезвай аял яз, пенсия чпин язва, аял гьахьтин чкадал гъана. Зи гадади лагьана, аял Саид Мугьаммеда, бах лагьана, аялдин кӀвачел алайбур ваз акуртӀа лагьана, цяз цӀанвайди лагьана. Зун эвер гана и аялдиз килигайла, гьакӀ авазна. Аял кӀвачел алайбур къецел гадарна, тахьай дидеди. Гьахьтин чкадал гъанва гьа аял. Чухсагъул чи муаллимриз, вири атана. Акъудна гьа аял, гахчуна чна адавай. Зун фена зи дидед патав. За лагьана: чан бах, ваз минет хьуй, гьадан бабушкадиз лагь, ам атӀа детдомризни анриз гахкутӀурай, ам дишегьли я, кьуд-вад йисуз ам хвена, ам хьайила 17 йис хьайила ам гъуьлуьз гуз жеда лагьана за. Зи бах фена, фена рахана адан бабушкадихъ галаз, гахчуна гьа аялни. И чи муаллимарни са кӀвачел акъвазна, авунвай кӀвалах я. Куь ягъадач, гьа аял зи патав атана чухсагъул лугьуз. Исятда Владивостокда колледж кӀелна, гьам вичин ими тухтахна гьаниз. Имеяр гьана ава. Гьада куьтягьна гьана зингериз. Бес пака са уьмуьрдин гьадакай кӀвалин иеси хьайила, гьадаз вичин балаяр хьайила, гьада рикӀел хкведа. Хайибурукай тахьайла, къвалав гвай инсанрикай заз куьмек хьана, гьахьтин муаллимрикай заз куьмек хьана, бес гьахьтинбурукай, если такуна, гьа сигнал чна ИкӀ, амма куьтягь тавуна гьа кӀвалах дуьзар дуьз патахъди, гьадакай гьихьтин аялриз къведа? Чна ктабра авай шейэр кӀелун кӀанзавач, чаз чи уьмуьрда авай кӀвалахар акун кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Чна им заз герек туш лагьана кӀандач. Заз дакӀардай кӀвалахал аквазва, школада авай аялар переменадин вахтунда муаллимди ийизвач кьван. Ам кӀваляй гузвай тербия, бес аялриз садикда авай заборар акьахна, хкадарна тӀа патаз, патахъай гьа забордилай жуван атӀуз. Им гьинай, им муаллимди ая лугьузвани? Муаллимди шумуд кӀвалах я, и чарар муаллимди столдал шумуд жез, ибур шумуд ацӀурна, гьадазни хизан авайди, гьуьрметлубур. Ая лагьаналди муаллимдиз, ийизва вичин кӀвалах. Но зи тӀалабун сифтени-сифте диде-бубади зегьмет. Ада чир хьана кӀанда диде-бубадиз леке сифте чпел къвезвайди. Диде-бубадал, вах-стхадал, мукьвабурал. Къе квез аквазва авунвай кӀвалах гьа Махачкъалада хьанва. Гьадалай къейри, атӀа Абдурашид Садулаев квез виридаз чиз, знаменосец яз, атӀа олимпиадада Токиода гьихьтин ам аваз, гьа-гьа юкъуз, гьа-гьа атӀа ам ава, и метрода са урус гатана, пуд, ада, дагестанецди. Гьа юкъуз гьада пятикратный чемпион хьанва гьадакай мира. Гьа-гьа юкъуз гьа пуд алчах аялди чпелни леке гъиз, Дагъустандални леке гъиз, диде-бубадални леке гъиз. Гьам чи упущение. Ада вучиз лагьана, телефон гъиле кьун хьизди, зун накь школадиз фена, за квез авайди лугьун, завай тапарар жедач. Заз акуна кӀвале телефон амачирди рушан. Зун фена школадиз. За лагьана, за багъишламиша, муаллим, лагьана, заз куь тарс сорвать ийиз кӀанзавач, заз зи руш герек я. Телефон гьина школа, ама кӀвале авай. Ида лугьузва, за гу, за гахьзава телефон. Гьам са бицӀи ам я, завай гьам кӀвализ хталан дахъ галаз рахаз жез. Заз кӀанзавач. Гьабур заз чизва, пака чаз тфу къведайди. Дуьзвилел кӀвалахна кӀанда гьарда вичин чкадал. Иер гафар лагьана кӀандач. Группа рискада вад кас ава, ругуд кас ава лагьайла, им регьят жезвани, я руководительдиз регьят жедай туш, я диде-бубадиз рикӀиз регьят жезвай туш. Аялди гьикӀ лугьузвани, дидеди рахайла, за зи япарал тӀун къвез, за зи пенсия авайди, гахьца зи пенсия, зун къежна фида Урусатдиз лугьуз. Нет, тербия. Ада ам кӀуьд лагьай классда амаз, ада кӀел кьаз тежезвайди, ада 18, 19, 20 йис хьайила, адахъ галаз гьич рахаз жедач, пака диде-бубани кӀваляй акъудда гьахьтин аялди. Виридаз къуват гурай кӀвалахида, я Аллагь. Диде-бубайриз акьуллу веледар хьурай, куь чан сагъ хьуй. На эмоциях лагьана лагьана, куьн закай декьин жемир, сагъ. Ва чухсагъул, чиркар вири гунагьди. Вопросар авани квез? Авачни? Къе чна и совещаниедал гьар школадай са представитель родительской общественности эвернавайди я. Гьуьрметлу представитель родительской общественности, родительского комитета атанвай Эльза Ханахмедовна, председатель районного родительского комитета. И после нашего совещания тӀалабда куьн акъвазун гьар школадай атанвай родителар, чи общерайонный родительский комитетдин кӀвалахни чна планироватьда вуч тухудатӀа и йисуз. ТӀалабда гьа родителар акъвазун, совещание куьтягь хьайила. Чухсагъул. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз Юзбеков Юзбек Сулеймановичаз, главный специалист аппарата АТК. И хьанвай месэла Махачкъаладай школада, на самом деле, ана частный охранани алай тир, однако аял чукӀул гваз фидай вахтунда гьа охранадизни акунвач. А чи школайра пропускной режим авайди я школайра. Гьа пропускной режимдин кӀвалахни, чаз аквазвайвал, гьамиша сад хьиз жезвач. АТК районди чи тухузвайди я гьамиша выездной ихьтин проверкаяр, гьадан патахъайни заз са тӀимил кьван ахьтин информация гана кӀанзава, Сулейманович, куьне. Буюр. Инал безопасность патахъай лагьайтӀа, гьуьрметлу муаллимар, школайра, за квез лугьун, хъел атӀун дуьз туш. Вообще, можно сказать, что не соблюдают. Вот, гила за инал школайрин именно тӀварар кьада, чна проверка, ам график ракъурай вадеда, чун и вадеда проверкадиз къвезвай вадеда. Абур интересоваться жезва, акъвазва чал вил алаз. Вил алаз акъвазва, мун чумуз къведатӀа, атана хъфидатӀа, ахпа чпин кӀвалахар дальше ийидайвал. Пропускной режим вообще амзата. Исятда амма чна данный момент мун металлоискателар гана. Заз гьелелигда зун фейи школайра санани акунвач, а и металлоискательдал проверка. А вучиз аял фена чукӀул гваз ам я, ада по металлу кӀвалахзава. Вот и кӀвалахарни садан контролировать ийизва. Уже, муаллим, им са патахъай язва упущение директоров школ. Директоры не контролируют. Пропускной режимдал алайди инал хьана, анал вичин са-кьве сятини хьайитӀа, тахьайтӀа авай туш. Ана школадин тӀвар за кьадач, хьанвайди момент за квез лугьунвай я. Чна просто макет гьазурна, кас ракъурнавайди я, ещё аялдиз чна ракъурнава, чаз даже гьам школада аятӀани чизвач, территорияда тунвай школадин. Ракъурна прямо классдиз. Чна, чна фена эциг муаллимдин столдал. Тухвана эцигзава. Ида лугьузва, ам лугьузва учительница, заз ишенч гъана лугьузва. Пакет ахъайна, на кхьенва бомба, са патал кхьенва тротила. А где пропускной режим садлагьана? Реакция учителя. Реакция учителя, ада прямо лугьузва, алатай кьван алач хьи, алач хьи, гьина къачурди. А къачур хьи, чухъ квазва. Было такое или нет? Ну, вот. А фена за снимать гуьгъуьнава. А за хьайила напарник за тунва. Снимать ийизва. Учитель ацукьнава. Аялар гьар садахъ галаз рахазва, ацукьна телефондал. Адаз хабар авач, таки и пакет гваз аял гьана къведалди. Бе гьакӀа пропускнойдал кас алач. Арабир ам жезва. Са школадал ма, им лап, лап это грубое. Чна даже вопрос эцигнавайди авайди я, но вопрос решился, сам написал, ушёл. Вот. Ахпа са маса ана школадани. Ацукьна учительскийда чай хъвазва. Ну, гьа школа тӀвар за кьадач, ну, алазва представитель къведна ина. Гила просто им грубо такой, чай хъвазва. 11-й классдин аял ацукьарна пропускной режимдал. Амма ацукьна телефондал. И хабар кьазва, вуж авайди, вуж авай туш. Температурный режимдикай рахун тир. Пропускной режимдикай хабар кьун тир. Ина никай хабар кьада? 11 классдал аялдикай хабар кьада? Гьа, вуч лагьайди я, замдиректорди лагьанвайди инал ацукьа, вуч фена хкведай са чкал. Зенг ийиз директордиз, ина директор Кьасумхуьрел, райондай эвер. Чун ча райондай эвер. Зенг ийиз начальник управления районадиз, вообще без понятия. Эвернавай туш. Им вуч ам контроль жез? Чна лугьузва пропускной контроль, муькуь, амма, да, хотя бы где-то свободный, амма хьана кӀандачни? Чна проверкадиз къвезва лагьайди я, абур педжикар гъална, дежурный муаллимарни жезвална. График фактически утверждённый директором авазва, куьрсар учительскийда авазва. А никто не дежурит. Никто абсолютно не дежурит. Гьа дежурный муаллимдикай поэтажно, первый этаж ва адакай пропускной режимни заодно и контролировать жезва. Вот инал выступать хьайибур садани икӀ лагьана чна, икӀ авуна кӀанзава, икӀ хьана кӀанзава, инал просто икӀ хъел кьамир макни лекцияр школада. Абур чи аялриз, что они должны делать там. А какую работу это вы проводите там, куьне лугьузва, с группой риска, там, туда-сюда? Заз только единственное, за гьам, только Шагастальский школада аваз план утверждённый, вот этот, ам ийизва. Ана къведна как раз анал ацукьна. Ма инал экъечӀайдаз килигзава, аваз лугьуз ихьтин план лугьуз икӀ ма. Ну, хотя бы пландал кем утверждается, гьи датадиз амунвайди я. Это с какого времени, с начала учебного года или это прошлогодний план? Но план кхьизва, план ава, хотя утвердить авунвачтӀани, на исполнение по пункту плана где отражено? Нигде не отражается. Лугьузва чна икӀ ийизва, ийизва, тухузва, чунни, чазни приглашать ийизва, аквазва ман чаз. Ну, а фактически, ну, где-то должно быть отражение. Рахазва, примерно, са подотчётный ада. Куьне икӀ кӀвалах ийимир, ина ихьтин кӀвалах хьанва Махачкъалада, примерно. Чна исятда обсуждать ийиз, примерно, гьа кӀвалах я ман. Но инал вообще лагьана Махачкъаладикай, а фактически дальше что там, школада гьахьтин моментар хьанвани, хьанвачни, куьне проверка ийизвани, примерно авазва лиц, которые состоящие на профилактическом учёте в определённых структурах, МВД, ФСБ, куьне гьабурун аялар школада кӀелзава, гьабуру гьихьтин галаз кӀвалахзава, как они настроены, вуч ятӀа ам ийизвач. Са шейни къалурнач куьне. Ана агъуз лекция, это что это такое, что это такое? Нам это что такое, зачем это знать? Мы и так знаем. Вот так вот это хъел атун, ам дуьз туш. Но в основном, в основном, ина исятда, чун внезапно гила чна лагьанвайди я, адаз главадиз чна датаяр къалурдач, графикар ракъурайтӀани гьи школайра мана, чӀехи школайра в основном къачуда, и внезапно фида чун. Лугьуда чна. До обеда къведани, после обеда къведани, гьи адалди. Но свои обязанности пускай исполняют. Пусть свои обязанности исполняют. Сулейманович, чухсагъул, рази я, конечно. Заз ихьтин са вопрос ава, гьам куь школайриз фена проверкаяр авуна. Са школани хьаначни пропускной режим дуьз къайдада тухузвай? Пропускной режим. Лугьуз жедани квелай са школани? Са школани, за инал лагьана, за гила примерно первый ихьтин ам я, за тӀварар кьун тир, сад-кьве школа авач, сад-кьве школа авач, почти, можно сказать, кроме Касумкентской СОШ. Касумкентский СОШ один. Гьана дуьз мус фейитӀани, анал аквазвайди я, Мукаиловна алайди я, дежурный муаллимни алайди я, директор школани жезвайди я, по этажу ходить ам ийиз, и муаллимарни са шумуд сеферда фена сталкиваться хьайиди я, дежурный муаллимарни по этажу авазва. Кьвед лагьай вопрос, и авачир пропускной режим нарушатьзавай школайриз гьихьтин серенжемар кьабулзава? Серенжемар чна серенжемар кьабулзавайди туш, чна кхьизвай представление на имя начальника управления образования. Потому что это прямой его, этот, он должен, этот, меры принимать и нам ответ дать, какие меры он принял в отношениях. Но авазвайди, чна проверка авурвайди я, ам представление кхьена, ну, куьд директор школы наказать надо. Куьд. Ну, пока икӀ чун агакьзавач постоянно, вучиз лагьайтӀа жезмай гьана разные ихьтин абур кӀвалахар, именно по, это тоже антитеррористической защищённости авазва масабур, ну, вопросы, проблемы. Вот так и вот это авазва. Видеокамеры патахъай хьайитӀани, антитеррористическая защищённость, хотя бы къаравулди ана са абур авазва, монитора. Директор кабинета, директор кабинета монитор квез герек сад я, если ночной этот сторож доступ к этому монитору не имеет. Ам гьикӀ жезвайди? Авазва, ана, за чидач, ам устранили, не устранили, Сеиткентский СОШ, ана монитор авай тушир. Вот, за чидач, вопрос решать, не решать, но ама чна фена проверка хъийида. Вот, видеокамера кӀвалахзавай туш. Ана примерно этот, КӀахцугърай ана хъувуна видеокамера. Вот, и до сих пор уже сколько лет уже. Представление уже сколько, два-три представления давали. Вот. Ана жёсткий диск не записывает. Ама мониторинг кӀвалахзавай туш. Вот. Пожарная сигнализация, муькуь, ама тревожная кнопка качурахонти, это дальняя точка, но всё равно хьана кӀанзавайди кӀвале. То, что от нас требует. Кнопка вири школайрин, садикрин. Вот, гила после того уже ам чна фейивайди, чкадал проверка хъийида кӀвалахзава. Но видеокамера, тем более абурун школа алайди я лесной массивда. Агъа пад кӀан, чарх. Чухсагъул. Авани вопросар квез, коллегаяр? За тӀалабда вири школайра обсудить авун, гьа проступок хьанвай. Хъсан кӀвалахдиз хъсан къимет гана кӀанда, чӀуру кӀвалахдиз чӀуру къимет гана кӀанда. Вучиз гьахьтин отношенияр гьа аялрин арада авач, чизвайвал ма исятда информацияда. Классный руководитель в курсе был, зам по воспитательной работе в курсе был, директор в курсе был. Директорди верно лугьузва родительдиз, лагьанвайди я ада, ви аялдиз са сефер туш, а чукӀул гваз атанва. Натянутые отношения, конфликтная ситуация. Бес ибур вири кӀвалахар обсуждение авун кӀанзава, и кӀвалах арадал къведалди. Бес им пресекать авуна жезвай кьван, а школьная служба медиации где была, совет профилактики гьинава, родительский комитет школы гьинава, а социально-психологическая служба гьинава. Бес икьван структураяр ава школада, гьа тербиядин рекьяй кӀвалах тухузвай. Бес им гьабуру вири аннулировать авунвайди ма гьабуру кӀвалах. За лугьузвач, има, ну, ихьтин резкий ихьтин сад лагьана хьанвай случай. Ва адаз авазвай предпосылка я. Авазвай отношения чӀуру гьа кьве гададин арада. Бес гьа кӀвалахай примиренческий служба, школьная служба медиации. Гьабур гьиниз килигна? Им гъилералди авунвай кӀвалах хьанва ма гьа Махачкъалада. Это упущение руководства школы. Гъавурда ава. Чаз контрастное воспитание идёт через соцсети. Бес чи кӀвалах вуч я, чи задача вуч я? Аялар дуьз гъавурда тун я кьван, а кӀвалах хьанва. Я хьайитӀани лагьана. Партийный съезддиз акъваз. Куьне вуч предлагать жезвани? Гьа чна школара и антинаркотический мероприятияр тухузва, аялриз вири гьихьтин виды наркотиков, гьихьтин последствияр аватӀа лугьузва. Чна терроризмдин теченияр гьихьтинбур ава, гьабурун последствиярикай рахаз хьайитӀа, ина и инцидент хьана лагьана школада, ам тухвана хьайитӀа, ваз адакай вуч проблема? Артух кӀвалахзавани школада? Ну, классный частар хьуй ма гьабур, багъишламиша, чи кӀвалах са кӀус кьван чна буш хьайитӀа, ам плавно зи фидай тагар кьадай лугьуда, а кӀвалахар вири чи гьариз хквезва, что творится в городах, в районах. Чи школайра гьа кӀвалахар тахьуй, конечно, но гьакӀ абур аватӀа конфликтный ситуацияр ава кьван. Накьанвал 12 йисалай аял ам гваз фена, тфенг гваз фена школадиз. По-моему, Пермский край, если я не ошибаюсь. Авазва, гьахьтинбур килигиз аялри чебни амиза. Гьана за вопрос гана, я за культура, традиции народов Дагестана, гьикьван хъсан я чаз авай. Гьам вучиз лагьана за куьне акъудна. Мы над этим вопросом поработаем, лагьана чпи министерстводиз письмо кхьида лагьана. А воспитательная работа тухузва, аялар чеб чӀур хьана ма. Месела, авайди бубади яд гъваш лугьузвайди аялди, аракьахъ яд гъваш. Физвач вада, аялди лугьузва, алатдахъ вазни хъухъзазни гъваш лугьузвайди муькуь аялди. ГьакӀ исятда аялрин кьилел четинни абур тухузватӀани, абурун вилик пад чна кьазва, но, тем не менее, ихьтин случаяр жезва, мукьсан кӀвалах, конечно, туш. Гъавурда гьатна чаз, аялрихъ галаз тухвана кӀанда, обсуждение авуна кӀанда. Обязательно. Чухсагъул, Сулейманович. Гьуьрметлу коллегаяр, рахадай кас аваз хьайитӀа, эгер куь школайра гьа ихьтин кӀвалахар хьанвай туш, ну, гьа гьадаз похожий кӀвалахар жезва, аялар кикӀизвай вахт ава, физкультура тарсара, гьакӀ переменайра сада сад исяна кӀвачер хазай вахтарни хьанвайди я, жезвайди я. Если гьахьтин кӀвалахар аваз хьайитӀа, куьне вилик пад кьуна кӀанда. Обязательно. Яргъалди, если аялар ккӀана, къал-макъал хъелзаваз хьайитӀа коллективда, гьабур меслят хъийида, гьахьтин кӀвалахар вири чна тухвана кӀанда, авуна кӀанда. Так, заз инал ихьтин са итогар гила чна подводитьда совещаниеди. Са кьве гаф заз лугьун хъийиз кӀанзава инал, Гьуьсейн Рабидинович, чаз гаф гудалди. Телефонрин ихтилат хьана ма инал школайра, амур, выступать хьайи коллегайри и Эльза Ханахмедовнади лагьана. Телефонрин патахъай, гьуьрметлу коллегаяр, чаз письмо хтайди министерстводай. Чи совещаниедал чна письмо обсуждатьнавайди. С выходом интернет телефонар ихтияр гумир лагьана письмо хтанвай. Вучиз куьне гьа кӀвалахдин вилик пад кьазвай туш? Кнопочный телефонар ихтияр авазва. Если вдруг школадиз зенг авун хьайитӀа, родительди. Родительди зенг ийидай сад лагьайди директор ава, кьвед лагьайди зам по воспитательной работе, пуд лагьайди классный руководитель ава, муькуь психолог ава. Аялдиз телефон квез герек я, гьуьрметлу родителар, заз чизва гила и телевидениедикай менфятни къачуна лугьуз кӀанзава ман заз. Телефонар с выходом интернет аялри гугун тавун, а куьне, как школадин руководство хьиз, рейдовый проверкаяр авун, телефонар гвайбурувай вахчун, родителар вызывать авун на совет профилактики, гьабур гъавурда туна, телефонар гахкана, мад кьвед лагьай сеферда телефон гваз рахкурайтӀа аялди, вообще до конца учебного года телефон гахкумир. Ибур чаз вири ихтиярар я авайди. Телефонар запрещатьдай ихтияр чаз родительский, общий родительский собраниедал кьабулна къарар. Я вири родительри лугьузва, чна запрещатьзава школадиз телефонар гъиз чи аялриз. Им чи право я, чавай жезвай кӀвалахар родительский собраниедал къарар кьабулна. Авуна авурди гьахьтин кӀвалахар икьван гагьдалдини чна, исятдани заз чизва школайра ихтияр гун тийизвайди. И са бязибуру лугьузва, родительриз хъел къвезвайди вичин аял проверка авур вахтунда. И проверка тавур аял вич кӀул гваз школадиз фена хьи, а гилани жаваб гуда. Проверка ийидай ихтияр лап хъсан ава чаз. Проверка авуна, ахъаймир аялар телефонар гуз. Кнопочный телефон ихтияр гуз хьайитӀани, телефон перед уроком акъудна столдал эцигиз гваз хьайитӀа аялри, тӀалаба столдал эцигда. Маса ихтияр телефонрин гумир. Кьвед лагьайди ихтияр, заз мад ихьтин са желб ийиз кӀанзава куь внимание и кӀвалахдиз, рушарин алукӀунриз. ЧӀехи классра рушарин алукӀунриз. Ихтияр гун тавун аялриз рангар яда, кикериз рангар яда, кикер твада. Ихьтин кӀвалахар чаз авай тир кьван, советский школада авай тир. Школьный форма, аял экуьнахъ къарагъна школьный форма вичел алукӀдай вахтунда аялдиз чизвайди вуч школадиз физвайди и вичин задача вуч ятӀа. Первое требование школади — это школьная форма. Единая школьная форма чна приниматьнавай тир, белый верх, чёрный низ. Гьелбетда, и къайдаяр куьне хвена кӀанда. Единая школьная форма, запрет телефона, и рушарин алукӀунин, къарагъунин къайдайриз, инал чаз лагьайвал, культура, традиции предмет амачтӀани, и кӀвалахар классный сятерал чна духовно-нравственное воспитание лугьуз адаз, ибур тухузвайди я, и кӀвалах зайиф авуна кӀандач. ГьакӀ хьайи вахтунда вири кӀвалахар чалай аслу я, как тербиячияр хьиз школайрин, гьа социальный педагогдик, психологдик, эгер четин аялар аваз хьайитӀа, авазва квез са психологарни куьмек гуда, беседаяр тухуда. Ибур вири кӀвалахар авуна кӀанзавай кӀвалахар я. Кьвед лагьай вопрос тир чи о ходе проведения социально-психологического тестирования. Магомедрасулова Гюльнара Гашиховна, са 3 минутда лагь, гьи къайдада физватӀа школайри вирида участвовать ийизвани, ийизвачни, ихьтин недостатокар аватӀа чи кӀвалахда. Социально-психологическое тестирование чи районда, ну, чисто чи районда ваъ, а вообще вири образовательный организацийра фадлай тухузвайди. Виликдай ам тухунин къайдаяр, бумажный вариантар гузва аялри, тестар ацӀурна, и особо еке гьахьтин отчётар рахкузва, заметно еке кӀвалахар авачир. Югъ-къандивай и наркотикрин месэлаяр, гьабур обществода гзаф ихьтин ишлемишзавайбурни гзаф жезва жеда, маса гузвайбурни, но гьукуматдин политика я в сфере образования ежегодно провести социально-психологическое тестирование, эхиримжи йисара, им пуд лагьай йис я, в режиме онлайн. Онлайн режимда тухудай вахтунда гьакӀ вуч кӀантӀани хьуй, куьн тахъ лагьана тухузвай туш, гьар са тухузвай мярекатдиз, им, начиная всероссийский, им, Министерство России, Министерство образования РФ-ди приказди бинедаллаз алаз, Дагъустандин министерстводи приказ акъудзавайди я, гьа приказди бинедаллаз чна приказ акъудна, чи приказди бинедаллаз школайрани приказар акъудна, да, школайра пуд жуьре приказарни акъудна, кьиле тухузвайди. Вучиз лагьайтӀа и месэла атана проверкадай ихтияр авайди сад лагьана. Ада наркотикрин профилактикадин вопросар гвай полициядин работникдиз, прокуратурадин работникдиз, гьар ана внезапно атун мумкин. И нормативно-правовая база гьам виридалайни вилик кӀанзавайди я гьар са тухузвай кӀвалахдиз. Вири школайра генани агакь тавунвай, хьун тавунвайбурун гьам къайдада хтура. И алай йисан адакай рахазва, 21, 21 лагьай, 22 лагьай учебный йисан социально-психологическое тестирование гьикӀ кьиле физватӀа. Чна и тестирование башламишдалди, Махачкъаладин са тӀимил геж башламишна и кӀвалах, чакни лап гьерекат кутазва. Где-то 13 лагьай сентябрдиз гьабуру чаз видеоконференциядин, видеосвязьдал совещание тухвана, семинар-совещание, чна ацукьна яб акална республиканский бюродин представителяр, ответственные в республике за это мероприятие. Исятда куратор язва гьана Хапсат Махачева, гзаф ответственный, вичин кӀвалах чизва, настолько ихьтин кӀвалах гьада гьакӀ чётко тухузва, шаз виликсуз са тӀимил где-то халтурить ийиз хьанатӀани, цӀи санални халтурить жезвач. Гьабуру приказдин бинедаллаз тӀалабзава чавайни 99% охват ая. Независимо от желания родителей, нежелания, родителрихъ галаз кӀвалах авун убедить ая лугьузва. 13 йисалай 18 йисалда авай аялар, има обучающиеся седьмых, 11-х классов. Ну, чаз гила и телевидениедиз кӀанзавачир заз ихтилат. Чи ирид лагьай классда хуьрера аялар са тӀимил кьван 13 йис тахьанвайбур, ну, 12 йисни зур, ну, чна гьа аялрин тухуз тазвай вахтарни ава. Ну, гьахьтин месэлаяр гзаф авазва ман, им гила недостатокар лагьайла. А с другой стороны, гьерекатна са тӀимил кьван йикъара школадиз хтана агакьдалди, школайра по классам чёткий контингентар определиться хьун тавунвайлани, це лугьузва чаз цифраяр, ну, статистикай къачуна чи специалистривай за вири контингентар ганвайди. Гила къенин юкъуз, има кьве йикъан вилик заз, зунни постоянно гьа чи куратордихъ галаз связьда авайди я, за, чаз выгрузка рахкур лагьайла, на позавчера ман гьихьтин ситуация аватӀа, 3 минутдалай зи электронный почтадиз хтана. Гила кьве йикъан къене, гила къени кӀвалах давамар жезва, ам я, но в итоге по району 82%, это два дня назад. За на кьван югъдини WhatsApp-да голосовойрал школайриз, вучиз икьванбуру проходить хьана, чаз амай кьве югъ я, пуд югъ я, сжатые сроки. И йисуз шаз 15 лагьай ноябрдалди тир чаз, исятда генани куьруь авун гьа и промежуток. Ахпа ина чаз тӀимил аялар авай школаяр, гьабуруз са тӀимил кьван, виридалайни вилик гила 100% авунвай КӀахцугърин школа, Куркентский второй школа, Улуг Атаг, Шихикент, ина Ичинрин, Зугьрабахуьруьн, Асалтхуьруьн основной школайрин тӀимил аялар авай, тӀимил регьятзава. А гзаф аялар авай еке школайри родителрихъ галазни кӀвалах ийиз четинзава, социальный педагогриз, психологриз, но родителар убедить авун кӀанзава. Има гьукуматдин политика я по профилактике, мад чи аялар патал, чи аялрин гележег паталди ийизвай кӀвалахар я. Лично зи хтулни ирид лагьай классда авай аял я, 13 йис тамам хьаначир, за согласие кхьена, проходить ая лагьана. Ничего страшного. Гила идан результатар, ну, вообще, гъилени кьун тавунвай школаяр садни авач, гьар жуьре процентное соотношение ава, за гила абур вири озвучивать ийидач, куь гьакӀани галат хьанва, ихтилатар. Эльмира Башиховна, ийидач, ийидач, минимальный процент авайди участие Минимальный процент, и адаз, гъвечӀи школаяр я, гьабурун голосовойярни авун рахана, къе чпи хъийида лагьанвай са тӀимил школаяр я, са кьвед-пуд. Амайбуруни заново классар проверка хъувуна, чаз ихтияр ганва, ма школайра виридавай сад хьиз, и ацукьарна, интернет авачир вахтар, компьютерар бес жезвач, неисправность, техническая сторона, там тоже подводит. КӀвале авуртӀа жезвани? КӀвалени ихтияр ава, эгер аялди добросовестно ийидатӀа. Телефонрай хъсан память авай, виридаз ава кьван телефонар. Даже лугьузва, школада интернет авачир, кӀвале жез хьайида, ая. А чна авур, тавур, гьахьтинбур вири выявить хъувун чна хъийиз. Гьикьван вахт ама чи школайриз са кӀвалах хъийиз, 82 Потолок самый последний, 25-й. 20-дал кьван лагьанвай тир, 25-дал кьван продлить хъувун, учительница тестикьарзава, ну, гьабурухъ галаз ихтилатар хьана, гила са ам лугьун хъийин. Ина чаз проходить, чпи проходить ийиз попытка авун башламишна, эквер хкахьай ситуацияр ава са бязи школайра, не по вине вот этих участников СПТ, гьабур полностью икӀ къерех жезвани, гьикӀ жезва чизвач. Гьабурни мумкин акат тавун. Ахпа са маса чкайрани аялри ана лап корректно, инструкциярни абуру рахкурна, за квез вири школайриз рахкурайди я, по инструкции, поэтапно, икӀ вахтуналдини соблюдать авун кӀанзава. Тади квайда гьерекатна, гьерекатна авур вахтундани гьабуруз ихьтин достоверно ам акъатдайвал авач, гьахьтин абурни жезва. Ибур недостатокар я ма, гьа и онлайн ам тухудай вахтундани. Но чаз ахпа результатар чир жеда, дальше мы будем говорить о результатах. Ну, исятда, надеюсь, хотя бы 95, 4% кьван хьайитӀа из 99, чна планировать авунвайвал, неплохо. Будем надеяться, чаз ихьтин чӀуру ам авай аялар жедач. Белки, ихьтин са тӀимил кьван неответственный формада тест, ма вопросар авай квез виридаз чизва. Первой группы А тестда 110 вопросов авайди, группа Б 140 вопросов. Ну, вопросарни гьакӀ эцигнавайди, гьим хкягъайтӀа, гьерекатна, гьерекатна ийидайла, мумкин я аялар са куьникни ихьтин адак квачиз, куьне рикӀикни кьамир, им конфиденциально ам я, логинра гьа школайриз хкведа, логинра куьне определить ийида, именно гьи аялдихъ галаз в дальнейшем профилактический кӀвалах тухудатӀа, гьи къайдара профилактический кӀвалах организовать тешкилдатӀа, гьа методикаярни чаз бюродин, кафедра педагогики, психологии, гьанин специалистри, мад ана учёный степеняр авай, доцентар авайди я, Анжела Сергеевна ва Тажудинова авайди я. Так что кӀвалах чна давамарда. Чухсагъул. Вопросар авани? Вопросар авазвани квез? Са кьван тӀалабда, гьуьрметлу коллегаяр, социально-психологический тестирование шазни тухванвайди я кьиле. 2300 аялди 7-11 лагьай классда участвовать авунвайди я. По итогам и тестирования чаз 46 аял количество гана ДИРО-ди, Министерство образованияди, как бы склонные к употреблению наркотиков, да? Гьана акъатнава ман абур гьакӀ 46 аял. Но ам анонимный тир, аялрин список чаз ганач. Чаз кӀанзавай список чаз ганач, чун обращаться хьана Министерство образованиядизни, Министерство здравоохранениядал вегьена. Последнее совещаниедал Махачкъалада хьайи вахтунда я напрямую связалась даже с Мариной Викторовной, даже лугьун за чаз по итогам прошлого года тестировано 46 детей выявлено. Представьте, пожалуйста, нам списки, чтобы мы могли организовать профилактическую работу с этой категорией. Даже гьадакай жаваб гуз хьанач ада, ада Министерство здравоохранения квез рахкурначни лагьана. Зун завай Министерство здравоохранениядин рахкурнавач. Значит, лагьана, гьабур достоверный цифраяр тушир лагьана, и йисуз чна лагьана хъсан къайдада тестирование тухуда, и в итоге вуч ам хьайитӀа, чна квез а цифраяр гуда. А по итогам прошлого тестирования Нариман Шамсудиновича поручениедал чаз муниципальная программа авайди ма, антинаркотическая программа. Гьабуру выделять авуна 30 тысяч на приобретение мультитестов. Так, мы связались с Москвой, заказали, приобрели там 69 тестов, мультитестов. Гьам гатуз къахчунвай тир чна, я аялар сентябрь, октябрьдиз хтайла, гьа тестирование тухуда лагьана. Гьам чна гахканва, акт авуна, договорни кхьена чи аниз, поликлиникадиз, больницадиз, гьабурухъ галаз чун рахай вахтунда, руководстводихъ галаз больницади, чна даже лугьун авуна, психологар кӀватӀна, инал куьне лагьайвал, тест къачун патахъай согласие родителей кӀанзава ман, амма, может, родители лугьуда вучиз чи аялдивай гьа анализ къачузва. Чтоб ихьтин такой патахъай чна ацукьна сообща, психологарни привлекатьна, врачарни привлекатьна, в какой форме мы проведём это тестирование, гьа тестирование чна кьиле тухуда до конца этого месяца, авуна кӀанзавай кӀвалах я ман. И просто это для профилактики. Садан лугьузвай туш, аял 46 аял выявляться хьана по школам, чна разрезы школ квез гайиди я. Гьи школайра акъатнаватӀа аялар. Абур садаган лугьузвай туш, что абур наркоманар туш кьван абур. Они, мол, возможно, абуру дуьз гъавурда кьун тавуна вариант ответа. ГьакӀ эцигна и просто попали в этот список. ГьакӀ и тестирование за тӀалабда лап дуьз къайдада психологри кӀвалах тухвана, аялар гъавурда туна, тестирование тухудайла вучиз тухузвайди ятӀа, гъавурда туна дуьз жавабар гудайвал. Если вдруг выявится, скрывать ийидайвал, а спискар чна къахчуда Министерство образованияда, и чна чи кӀвалах и рекьяй давамарда. Профилактика наркомании, вот это иман чи къени повестка днядик акатзавайди, это правонарушение яз гьисабзавайди. Пока что чаз учётда авай аялар авач, хьунни тавурай, гьабур тахьун патахъай чна чи кӀвалахарни дуьз къайдада тухвана кӀанда. Так, если рахадай ксар авачиз хьайитӀа, мад ихьтин вопросар авачиз хьайитӀа, заз гаф гуз кӀанзава къенин чи совещаниедин итогар подводить авун патахъай чи управление образованиядин начальник Гусейн Рабидиновичаз. Буюр. Савалхан Нурдиновна, за винидихъ лагьайвал, гьайиф хьи, чи гьукуматда, чи регионда са кӀвалах хьайила, ахпа агъазва квез, гатуз фейи ван атана виридаз, может, чизвачтӀа, автобусдин тема хьана, автобусар къадагъа авуна, районда акъудмир лугьузва, далее, ну, вири кӀвалахар гьакӀ Хунзахда накь 23 аял острый кишечный инфекция хьана, целая садикар, школаяр, ихьтин кӀвалах хьанва. Ну и Махачкъалада хьайи кӀвалах мад адал акъвазиз кӀанзава заз, чун министрдиз субботадиз кӀватӀнавай. Ада лугьузва воспитательный планрин отчётриз вуч килигайла, луварилди кӀамайди аялриз далудихъ. Ну, вири ангеларилди чарарал чи кӀвалах вирида сад садалай хъсанзава. Гьайиф хьи, чун куьчедиз экъечӀайла кӀанда, хуьре хьуй, кӀанда районда хьуй, кругом, урусдал лугьузвайвал, гьа невежество, са тӀимил кьван сад садаз гьуьрмет авачир кӀвалахар гьабур авайди я вири. Гила куь чи хиве тунни, амма инал дуьз лагьана чи родительский комитет, чна совместно комплексный подход хьана кӀанда кӀвалах. Махачкъалада хьанвай кӀвалах гила, вопрос гузва, ну, можно было избежать или нет. Ну, адаз жавабар гьар жуьре ава. Аллагьдин кьадарар лагьана секин хьайила акъвазнавайбурни ава. Ну, гьа конфликт назревать хьанвайди юкьвал гагьни, аял кастет гвазни физ хьанва. Гьа аял слабый тир муькуьдалай. Гьана ихьтин гила, гьайиф хьи, гила чун гьа виридакай гила къимет гудай инсанар хьанва. Ну, гьа кӀвалах жезвай тир вилик пад кьаз. Акьван яцӀариз ават тавуна. Ну, гила хайи кӀвалах хьана кӀандачир, конечно. Но гьакӀ хьайила гила последствияр чизвайди я, вири къвезвайди крайдихъ, а крайдияр мад къвезва школадиз, а директор, зам по воспитательной работе, психологи, социологи, классный руководитель. И, скорее всего, там уголовные дела, и вучиз кӀанда. Хотя аял хкиз жезмач. Инлай алава яз гила заз вуч лугьуз кӀанзава. Чини родителрин кӀвалахда ихьтин алакъа авач, гьуьрметлубур. Им зун убедиться хьана и кьве йисан къене, директорриз гьикьван лагьайтӀани совещанийрални. Атана гьа инал 50 процентар WhatsApp-да ацукьна хъфида. Ежедневник гваз акурди, заз чидайвал, чна кӀелай чкайра, чна кӀвалахай чкайра. После директор хтана кӀватӀна вичин заместителар, службаяр, гьардаз гана порученияр, и неделяда куьне и кӀвалах авуна кӀанда, и кӀвалах авуна, чи кӀвалах я виридан. Ахпа дугъриданни, гьикӀ убедиться хьана. Вот, виринра соцсетар ава. Соцсетар гила контролировать жезвач, куь гила чун вирида кӀвалах гьам хьанва. Вот обращение неоднократно. Горячий линиядиз эгер гьа са родители. Ктабар. Ну, вирида чизва, четвёртый классдиз авач ман ктабар. А садра жаваб гана, некомпетенция района. Ана закон хьайила интернетда лугьузва, ну, школа обязана. Школа обязана ктабар гуз, если школада аваз хьайитӀа. Совещанияр тухвана, круглый стол, альтернативный вариантар, электронный учебникарни ава. Маса кӀвалахда хьана хьайитӀа, чна дистанционно кӀвалахнава, математика, русский языкдай хьуй, шикилар янани ракъур жезва кьван. То есть квез чизва, гьа арзада авайбур, гьа, ну, чазни гила школайра кӀвалахзава, исятдани кӀвалахзава. Гьа школадиз сифтени-сифте хъелни кваз гьахьни ябур къвезвай тир, гьахьтин родителар, гьабур аялди ктаб ахъайнизва тушир, ктабар гайила акьван кӀвализ хьана. Ну, однако, гьакӀ авазва, гьа соцсетризни чнани жаваб гузвач, чназ лагьайла куьне кӀвалах жезвач лугьузва ман соцсетрихъ галаз. Ну, герек шейэрилай квевай соцсетра виридавай заказни гуз жезва герек, бегенмиш хьайи шейэр чаз. А параллельно гьа кхьей родителдиз, вот, допустим, последний, ана авай Ашагасталдиз автобус мус къведа. Автобус, последняя школа, которая у нас заявлена, в этом году вы получите. 22 школадиз подвоз. Ам чаз хьанатӀа вири школайриз къвезвай, но ана авайди чпи условия подвоза. 2 километр гъвечӀи аялриз, 4 километр чӀехибуруз, гьахьтин абур хьайила, график, маршрутар вири определять хьана, Махачкъаладиз ракъурнаваз къвезвайди. Ахпа гьанизни куьне залуза фикир гана кӀанда, жавабар гана кӀанда. Венера Ханвердиевна, Нариман Шамсудинович, ам авайди къвечера къекъведлан тир, ВКС хьана. Ахпа ВКС, ахпа вири отдельно психолога и социолога справка работы по району и зам по воспитательной работе. Инал Юзбек Сулеймановича дуьз лугьузва ман гила, ну, контрольный, надзорный органар чаз школайриз вири гьазур я, актарни предписанияр кхьиз. Вирида кхьиз предписанияр, директоррикай хьанва виридакай судьяяр, юристар, атӀа суддин рикӀин гьикьван чарар галайди я. Кроме предписаний, маса куьмек гудай са касни авай туш. Хотя чаз чизва, ветхая аварийная школа, вложение туда денег нецелесообразно лугьузвайди. Вкладывать туда большие деньги. Тревожный кнопка мад вири школайра эцигнава. Сейчас есть договор, индивидуальный предприниматель, поэтапно чна видеокамерарни авида. А дежурствояр, гьуьрметлу коллегаяр, куь хиве амайди я. Мы же составляем график. Гила санани авач лугьуз рази туш, чунни школайриз физвайди я. Техработник там всё равно сидит, журнални гваз, записарни тазва чав и так далее. Ну, кӀвалахдиз фикир гана кӀанда, са адал акъвазна кӀандач, мад чӀуру кӀвалах жедалди. Инал чи отмечатьнавай динэгьлийрихъ галазни, чи ам согласованный чахъ галаз, администрациядихъ галаз график авурди я, гьа абурукай менфят къачуна кӀанда. И мярекатрани чавай чун меслят жез переходить от количества к качеству. дуьз еривай мярекатар хьуй. ТахьайтӀа чун письмор гъиляй исятда столдал ихьарахъ къвезва. Гьина ятӀа, вуч ятӀа физва, гьерекатна участие авун кӀанда, гьина вуч ятӀа. Ну, гьабурукай ихьтин выбор чна менфят авай, хъсан чи аялриз гележегдиз, педагогриз герек абур чна иштиракда, амайбурузни чна икӀ меслят авуна, Ханвердин, ну, давайте сделаем по школам хотя бы, и мярекатдик и вад школа, икӀ авуна, гьабуру дуьз еривай мярекатар тухвана кӀанда. Пуд лагьайди, гьуьрметлу коллегаяр, за акъвазиз кӀанзава и диде-бубайрин кӀвалахдикай рахайла мад ихьтин, и ЕГЭ-дин, ОГЭ-дин вопросдал мад чухъ квен. КӀвалах чна тӀимил тухузва гьабурухъ галаз. 58 аял цӀинин выпускдибур уже отчислены из вузов. 58 детей. По республике, по результатам и гатун ЕГЭ-дин. Уже авазва чи райондани на личных не остановим. А аялдин вопрос ихьтин хьанва, гьада итоговый сочинение кхьенвай почеркни, ЕГЭ-дин почерк сад хьанвач. Экспертиза чарни галаз кутанва, экспертиза чарни галаз кутанва, что действительно ЕГЭ кхьенвайди вуч я аял, а школада кхьенвай сочинение маса хат я. Гьа кӀвалах давам жезва, чун шад туш и кӀвалахдал, но килиг ман им аялдиз ихьтин стресс, диде-бубадиз. А 58-дик хьанва ахьтин аялар, которые учились, вернее, в престижных вузах. 54 метка, акъатна видео метка, чунни эхиримжи жергейра ава, гьанук тахсир, ам чна гила алай цавал гила къведай йисуз директор чпи гуда, организаторы списока, чтоб мы могли их привлечь. Видеометкаяр своевременно реагировать кӀанзава. Аял чуть-чуть вахт каждый рахайла акъатзава. Мы по каждой метке директоррихъ галаз совещание тухуда. Ну, где-то 44-й чкадал хьана чун по количеству видеометок. То есть вахтунда амунач. Гьа кӀвалах давам жеда цӀинин йисузни, им, значит, диде-бубайриз гъавурда тун кӀанда, акӀ лугьузва чи директор особенно, ну, квел занрал гзаф кӀвалах алай, психологи должны работать. Алад районда гьаниз кӀан хьайила медални жезвалда, гьаниз кӀан хьайила ЕГЭ-ни туькӀуьзвалда и так далее и тому подобное. Медальдин квез чизва кьван гьикӀ туькӀуьз, амма медальдин вопрос 70 баллов по русскому языку получите, и всё, медаль ваш. Чна цӀи артухна лугьузвайди медалар ихьтин, ам хьайи кӀвалах авай туш. Но опять же, 77 претендентов дали школы, педсовета решение, са пай кьадар тайбур лугьузва, муькуь къиметрикай рахазвач. Ну, са экзаменда, может, аял растеряться хьанач, чун вири инсанар я ман. Ну, кьве экзамендай кьведатӀа растеряться жеч хьи ман. Значит, аял с первого класса начальной школадай атанвайди, им пелел отличник хьанва, да? И до 11-го класса ам физва отличник яз. Доска почёта пускай висит, главное, журнал чӀурмир лугьузва адаз. Заз чизва кьван, есть такие случаи. Я был поражён, когда атана амни рахкурна сад видео ава, в класс заходит один из руководителей школы, муаллимдиз лугьуз, на медалистдиз пуд аял яна. Квез хьиз кьведни яна гадач медалистдиз, но гьинал кхьена медалист? Он всего лишь претендент. Туш кьван. Пуд атана хьиз пуд атуй, пускай на следующем уроке исправляет, адаз ам хкудзавай касни авач кьван. Опять вы решаете. Гьахьтин абур родителам за гъавурда акьазва. Поэтому возмущение гзаф жезва родителрин. ТӀалабда, я вас прошу, родительский комитет привлекать кӀанзавайди. Пищеблокар исятда мад башламишнава, за группадиз кхьена директорриз, что жеда московский проверкаяр хквезва мад, горячее питание. Опять родительский комитет мад куь ам я, кӀвалах я. Пускай килигун ятӀани. И эхиримжи, гьуьрметлу коллегаяр, накь, заз чир хьанва накь, яни, къе будут предписания, в двух школах уже ковид выявить хьана. Директорар партизанар хьиз авайди я, лугьузвай туш. Я тоже жду. Къени синдалдини акъвазин. Ахпа директор вуч настроение гьина кӀанзава, по-моему, чан гила акьван абуриз кӀанзавач ман лугьуз, садазни хабар авач. Гьакмала термометрия, обработкаярни тухвана кӀанзавайди я, обстановка лап чӀурузва. Поверьте, гьакӀ гафар туш. И уже вуч авуна кӀанзава, квез чизва, предписания будут сегодня, уже дистанционно хъфидайди я класс, ахпа жеда изоляция контактных и так далее, артухан нас это нервотрёпка. Конечно, гьуьрметлу коллегаяр, ошибкаяр, гъалатӀар кӀвалах авай чкада жезвайди я. Заз квез тӀалабун я, кӀвалах активизироватьна, родителрихъ галазни, руководство школада, квелай гзаф кӀвалах аслузва, квез кӀвалахдай агалкьунар хьуй, чан сагъвал хьуй.